hukom sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, pagmanihar kang Metro Naga Sports Complex ipapasa pribadong grupo. Bilang ka nagpaparehistro sa Comelec Naga, dakul. Duang sospek na may kasong qualified theft as in estafa sa Pili as in siyudad kang Naga, arestado. Mga atleta kang Naga College Foundation, pinaghahandaan na ang Palarong Bicol. Diyos parahay na hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatud Bareta. Nagpupuo na ang pagproseso sa paghanap ng pribadong grupo na mamanihar kang Metro Naga Sports Complex na yaon sa Barangay Pakul, Siyudad ning Naga. Ang pagsa pribado kan pagmanihar kaini ang haloy ng plano durante pa kan administrasyon ni Dipuntong Alkalde Jesse Robredo. Ang detalles aramon taman sa report ni Melvin Machado. Ang Plaza Quezon neon sa sentro kang siyudad kang Naga ang saro sa itinaong ehemplo ni Atty. PJ Barosa kang Education, Scholarship and Sports Office na pinagmamanihar nin pribadong sektor matapos mapapusog ang kontrata sa pag-ultanan kan lokal na gobyerno kang Naga. Arog man kay ni ang Bicol Central Station na dating pribado alagad binawi kang LGU. Sa presente yaon na sa proseso kan pag-ako nin mga interesadong pribadong grupo na mamanihar kang Metro Naga Sports Complex na yaon sa Barangay Pakul, Siyudad kang Naga. Igwa na pong ordinansa ang sangguniang panglunsod na nagtatao kan terms of reference kang pagparenta kayan and undergoing na po si bidding. Perhaps by March or April, we will be able to finally declare isa po sinanggana sa bidding. Pero saan nagpa-participate sa bidding? Mayo pa pong nagsasubmit. Hanggang March pa kaya ang submission. So we will wait. Kung may say pribado ang pagmanihar kang Metro Naga Sports Complex, dakulang tabang subot ini sa lokal na gobyerno. Mantang si mga enot na lakdang na partnership kay ito ang daiman na realisar. Dahil ko po aram kung taano sa kahaluyang kaiyan Metro Naga Sports Complex dahil na ipautob si kagustuhan kay ito ni Mayor Just na private man na magkapot kaiyan. Pero ngunyan po, dahil aram tang araw kayan si direksyon talaga, nahihiningtan na iyo man talaga ang makakatabang sa tuya. Dahil paglaog ko po kang 2023 nahining ko si Metro Naga Sports Complex very chaotic. Para sa One Media TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa iba pang issue, mayo mo nang itataong insentibo ang lokal na gobyerno kan siyudad ning Naga sa paagi kang Education, Scholarship and Sports Office na pinamamayuhan man ni Atty. PJ Barosa. Makakaresibis nanin insentibo ang mga atletang Nagenyo kung makakapulisindanin onra sa Palarong Bicol o Palarong Pambansa. Para kay Atty. Barosa, dapat bako sa kwarta o insentibo nag-iigot ang sarong atleta imbis sa onrang madadara kaini sa syudad. This is just sa Palarong Panlunsod, so there will be no incentives. Pag nanggana sila sa Palarong Bicol and Palarong Pambansa, saka po kita mataong incentive. Kumbaga, nagka-qualify pa lang sinda, di ba? Too much incentive will bring unnecessary consequences. Padago sa mga bareta, dai mababa sa sanggatos na persona na nagpaparehistro ang nagdudulok sa opisina kan Comelec sa siyudad ni Naga. Ang siring na sitwasyon ang ikinaugman ni Atty. Michael Julia, ang election officer kan Comelec sa siyudad. Ang detalye sa report ni Mark Mendoza. Puun kan magbuelta ang voters registration kan Commission on Election kan Pebrero 12, may 1,839 nang nakapagrehistro sa opisina kan Comelec digdi sa siyudad ning Naga. Sanggatos kada aldaw ang nairerehistro kan Comelec na magayon subuot na sinyales na naaaraman kan publiko ang aktibidad kan Comelec urog nangunyan na may pinagpiprepararan na eleksyon sa masunod na taon. Susog ki Atty. Michael Julia, City Election Officer kan Comelec Naga, dakulang tabang man ang media interview para madiseminar ang impormasyon hali sa indang opisina. As of yesterday po naka 1,839 na po kita. Upon February 12 po nga nang start sa voters registration, 1,839 na po ang sa tong naparehistro. More or less every day ang
average sa 100 pataas. Sa 1,839 na nagparehistro sa Comelec Naga, kadaklan subuot digdi ang no registrants asin mga nagpa-transfer kang sa indang rehistro hali sa luwas kang Naga. Ang majority po kang dakol na nagparehistro new registrant, mga baguhan, tapos itong mga transfer from other city municipalities, ito pong sa luwas kang Naga, nakarehistro dati, nagrilipat na po igdi sa Naga City. Bukas man ang Comelec poon Lunes abot Sabado para sa voters registration na matapos sa bulan kang Setyembre. Para sa One Media TV 48 Naga, Mark Mendoza, Newsbreak. Mientras tanto, duwang aldaw na Satellite Register Anywhere program kan Comelec sa Naga naging matrayumpo. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Sa laog ning duwang aldaw nagkaigwa sa syudad ni Naga ning Satellite Registration Anywhere Program ang Comelec na pinagkondusir sa Sarong Mall. Obheto kay ni na matawan pagkakataon ang mga day nakakapuli sa saydang banwaan na makapagrehistro o makapag-update kang saydang record sa Comelec sa duwang aldaw na aktibidad. Kinukonsidera ring matarayompo kang Comelec Naga. Successful naman po si RAPTA, naka 200 plus po kita. Again po itong indication, pero ikapang po pag-and for dissemination, diba sa RAP. Itong RAP pala, everyday applicable naman to. Hindi lang sa Naga and Pili. Tapos sa ibang mga lugar sa buong Pilipinas, sa mga capital towns and cities, tapos naman sa mga highly urbanized cities. Para maaraman kang Comelec National ang turnout kang Register Anywhere program kang Comelec Naga, may weekly reporting subot sinda kung pira ang nagre-rehistro na sakop kang nasabing programa. Every week po may report po kami sa RAP may statistics. Tapos maging successful po niyo, implement naman po ni nationwide sa kabos na Comelec offices. Pero sa Naga City, nagkukondusir man ng Register Anywhere program ang Comelec sa Banwaan kan Pili, Camarines Sur. Para sa One Media, TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa iba pang bareta, matapos na paagihon sa Almeda Highway ang mga bus, jeep as in van na hali sa rota kan partido as in Iriga City. Nagdesisyon na subuot ang 10 units ning jeepney na biyaheng Del Rosario Almeda na magpahingalo kang sa indang biyahe hulita apektado kan paglaog kan mga pampublikong lulunadan hali sa luwas kang Naga. Ang bagay na ini ang kinumpirmar ni City Councilor Omar Buenafe, Chairman kan Committee on Transportation sa Sangguniang Panglungsod. Ang barita ako nagkuhan mo na sinda, naglaylo sinda dyan. Although tinaunan niya ng permiso pang LTFRB. Sa mga nadang kong rason is that kulang ang pasahero. Sa pagbabalikan newsbreak, daragan na akusado sa kasong estafa, arestado sa Pili, Camarines Sur. Iyan na siniba pang mga bareta sa pagbuelta kan One Media TV 48 Naga, Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa syudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist.
Converge is a world-class ICT company with the most resilient and superior fiber optic service in the Philippines that continues to delight millions of its users in the consumer space while serving a growing number of business clients in the SME, enterprise, and wholesale segment. Converge Business. Strength. Resiliency. Results. Sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, kasabay kan pagselebrar kan Civil Registration Month sa syudad ni Naga, pinagkondusir ngunyan na aldaw ang libreng pagkuanin birth certificate, alagad may bayad para sa correction of clerical errors, asin an para sa legitimation. Ang nasabing aktibidad ang pinagkondusir sa second floor kan Pagcor Building sa Balatas Development Complex. Sa satuyang police report, 826,000 pesos ang pigrekomendar na piyansa kan korte para sa kasong 26 counts nin qualified theft, as in 132,000 pesos sa 5 counts nin qualified theft through falsification of commercial document. Sa 43 anyos na misis na inaresto kan mga otoridad kan suudma asin yaon ngunyan sa Police Station number 6. Basado sa record kan Police Station number 6, nakalista bilang number 1 station most wanted person ang nasabing suspect. Sa iba pang police report, mayong piyansa ang kasong inaatubang kan 31 anyos na daraga na residente kan Pili Camarines Sur na inaresto kan mga otoridad kasuudma. Ang akusado na kaatubang sa kasong estafa asin may warrant of arrest hali sa MTC Branch 3 Baguio Benguet. Ang nasabing akusado ang ranked number 10 municipal most wanted person sa nasabing banwaan. Sa iba pang bareta, Coalition for Bicol Development pinagmonitor ang subot pang-aabuso sa rekursos kan gobyerno. Ang detalles aramon taman sa report ni Antoinette Eduardo. Kan nakaaging Biyernes, Pebrero 23, isinagibo ang exit conference kan proyektong Abuse of State Resources Monitoring na pinapanginotan kan grupong Coalition for Bicol Development. Si Sentang Youth Leaders ang sa indang dineploy puon Setyembre kan nakaaging taon 2023 para isagibo ang nasabing pagmonitor na may mga naobserbaran subuot na pang-aabuso sa rekursos kan gobyerno. Sigun kay Mr. Aris Pitapit, Project Manager kan Coalition for Bicol Development, obheto kan isinagibong exit conference, iyon na maiheras kan mga jóvenes an sa indang mga obserbasyon para makabilog nin mga polisiya an mga imbitadong ahensya kan gobyerno, siring kan COMELEC, DepEd, DILG, PNP asin iba pa. Gusto ni present kan mga jóvenes, ano si sa indang karakasan sa pagikampag rito? Ano sinahiling ng polisiya na dapat
mag-respond o kundaiman, pag-atid-atidon ka mga national government agencies na ma-incorporate sa panggagabsang polisiya. Na nga rin makagawa kita ng transparent, responsible, accountable, and shared governance kan particular sa LGUs. Para man kay Mr. Pitapit, dakulang maray ang kontribusyon kan mga jóvenes pag-abot sa nation building. Mas dahiling din na ang mga jóvenes, iba pa din lakas ng energy sinta sa mga successor generation. They are the biggest part of our population na mas dakulang pwedeng maihiras sa nation building. Kasi bilang mga sunod na generasyon ng mga Pilipino, it is right na sinda maging bahagi ka ng programang makakapagpatanos ng eleksyon ka sa kada ibang eleksyon sa Pilipinas. Para sa One Media TV48 Naga, Antoinette Eduardo, Newsbreak. Sa iba pang bareta, mga atleta ka Naga College Foundation na naging matrayumpo sa katatapos lang na palarong panlungsod, naghahanda na subuot para sa palarong Bicol. Ang detalye sa report ni Christine Alcanzo Reyes. Balik sa puspusang training ang mga atleta ng Naga College Foundation para sa maabot na palarong Bicol matapos masungkit ang halos kabos na sports events sa katatapos lang na palarong panglunsod. Sa paktakraw, volleyball asin basketball ang magkapira sa mga kupunan na nakakuha ng kampyonato kang nakalihis na Sabado asin Domingo. The tentative result for palarong panlunsod 2024 for athletics, overall champion, boys and girls secondary level. Then, for badminton, champion, another basketball, secondary, boys, champion, futsal, champion, then sepak takraw, champion, then table tennis, champion, boys and girls, taekwondo, champion, boys and girls, tennis, champion, boys and girls, then volleyball, champion, boys and girls. The remaining sports that will be contested this coming March 2, football. That is the last event. Doble kayo ang mga atletang unyan, tadailang palarong Bicol ang pinaghahandaan nila, iyuman ang provincial pisaan na halos dinumi naman kan Naga College Foundation. As of now, we have back again to the rigid training. Lahat na we are preparing kasi aside from palarong Bicol, we have the provincial prisa. So after Bicol meet, regional prisa in Sorsogon. So double time kami ngayon. Nagtauman ni mensahe si Ma'am Nelba Olaso sa gabos na atleta na ma-representar kan NCF sa maabot na palarong Bicol as in provincial prisaa. You just continue your rigid training. Now whatever workout given by your coaches, you have to follow. Dai matatawaran ang tibay na ipinahiling kang bawat atleta kang NCF para magtauning onra sa institusyon. Para sa One Media TV48 Naga, Christina Alcanzo Reyes, Newsbreak. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod-nin mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, One Media TV48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida, an Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini, an One Media TV48 Naga, Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.